Ыам ыйын 27-28 күннэригэр өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтэ Оһуохай түмсүү бастакы Оһуохай форумун тэрийэн ыыттыбыт. Форум пленарнай чааһа бырабыыталыстыба иккис дьиэтин актовай саалатыгар ыытылынна. Кэлбит ыалдьыттары арыылаах алаадьыннан, уохтаах быыппаҕынан айах туттубут. Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтэ бэйэтин фондатыттан Оһуохай үйэлээх үгэспит кинигэ быыстапкатын туруорда. Манна биһиги фондабытыгар хараллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, энтузиаст-фольклорист Михаил Мойтохонов фондатыттан илииннэн суруллубут оһуохай тыллардаах тэтэрээттэрэ дьон болҕомтотун тарта. Пленарнай чааска форуму Саха Республикатын культуратын миниистирэ Афанасий Ноев эҕэрдэтинэн арыйда. Семенов Сергей Степанович педагогическай наука кандидата, өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ, төрүт үҥкүүбүт оһуохайбыт сайдыытын туһунан өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбата 2025-30 сылларга дылы ыытыллар биир кэлим программаны билиһиннэрдэ. Данилов Александр Джурович Дьокуускайдааҕы общественнай түмсүү бэрэссэдээтэлэ оһуокай уонна демография теманы сырдатта. Александр Иванович Алексеев Кыыл Уола Сергей Хиверов аатынан Үҥкүү театрын дириэктэрэ, төрүт үҥкүү профессиональнай сыанаҕа темата, Илларионов Василий Васильевич фольклорист, наука доктора, Бүлүү оһуохайа классическай үҥкүү көрүҥэ диэн иһитиннэриилэри оҥордулар. Икки күннээх форумҥа Амма, Таатта, Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар, Ньурба, Уус Алдан, Абый улуустарыттан оһуохайы тарҕатааччылар, этээччилэр, наука эйгэтин үлэһиттэрэ барыта 227 киһи кыттыыны ылла. Кыттыылаахтар төрүт саха эргиир үҥкүүтүн боппуруостарын дьүүллэстилэр. Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников бэлиэтииринэн, Оһуохай күнэ сүрүн дьоһуннаах. Оһуохай күнэ Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев ыйааҕынан төрүттэннэ, бырааһынньык сыллата ыам ыйын 25 күнүгэр бэлиэтэниэҕэ. Биһиги аан маҥнай Оһуохай күнүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн бэлиэтээтибит. Улахан болҕомтобутун бастатан туран үөрэх кыһаларыгар уурдубут. Хас биирдии оскуолаҕа тиһэх чуорааҥҥа оһуохай үҥкүүтүнэн үөрэх дьылын түмүктээтилэр, диэн Сергей Местников эттэ. Форумҥа бэлиэтэммитин курдук, оһуохай фольклор сүрүн көрүҥэ буолар. Форум үс секциянан үлэлээтэ. Бастакы секцияны уонна форум сүрүн модераторынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена, культурология кафедратын сэбиэдиссэйэ, филологическай наука доктора Ефимова Людмила Степановна үлэлээтэ. Манна киэҥ кэпсэтиини Иванов Дмитрий Семенович Дархан оһуохай этээччи, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, үҥкүү тылын этиитин чинчийиигэ араас билим кыахтарын туһаныы өрүттэрин туһунан санааларын үллэстиитэ тарта. Иевлева Анисия Михайловна Саха Республикатын Национальнай библиотекатын сүрүн библиографа, култуура үйэлээх баайын сыыппара эйгэтигэр үйэтитии киэҥ сэҥээриини ылла. Иккис секция оһуохай алыптаах тылын уонна хамсаныыларын тутула диэн буолла. Бу секцияны филологическай наука кандидата, гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар проблемаларын чинчийэр институт фольклор уонна литература отделын научнай үлэһитэ Кузьмина Айталина Ахметовна салайан ыытта. Бу секцияҕа Васильев Валерий Егорович историческай наука кандидата, гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар проблемаларын чинчийэр институт научнай сотруднига оһуохай үҥкүүтүн алыптаах хамсаныыларын туһунан иһитиннэриитэ дьон болҕомтотун тарта. Иванова Евдокия Николаевна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Гаврил Колесов аатынан Олоҥхо дьиэтин директора, Стручков Виктор Павлович Саха Республикатын Олоҥхо дьиэтин специалиһа, оһуокай тылын дэгэтэ уонна да атын оһуохайы көҕүлээччилэр иһитиннэрии оҥордулар. Үһүс секция оҕону, эдэр ыччаты саха омук төрүт үҥкүүтүгэр оһуохайга сыһыарыы. Секцияны Сунтаартан Сергей Сибиэрэп Кыыл Уола аатынан улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин специалиһа Алексеева Туйаара Аркадьевна иилээн-саҕалаан ыытта. Манна киэҥ кэпсэтии таҕыста. Ол курдук Дьокуускай куорат Одун фольклорнай бөлөҕүн салайааччыта Колодезникова Туйаара Гаврильевна бэйэтин уопутугар олоҕуран оҕону фольклорга уһуйуу туһунан, Туйаара Аркадьевна Сунтаар улууһун Эйгэ фольклорнай куруһуокка оҕолор норуот тылынан уус-уран айымньытыгар уһуйуу ньымаларын, Шамаева Ксения Михайловна Дьокуускай куораттан оҕо. киинин уһуйааччыта детсад саастаах оҕолору хайдах үөрэтэрин туһунан бэйэтин уопутуттан кэпсээтэ. Оһуохай матыыбын кыл кылыһах кырыымпаҕа оонньоон иһитиннэрдэ, кыл кырыымпаны саха музыкальнай инструменнарын оҕолорго анаан оҥорбутун кэпсээтэ. Форум иккис күнүгэр бастакы нүөмэрдээх оҕо искусство оскуолатыгар түөлбэ оһуохайын араастарын көрдөрүү, үөрэтии ыытылынна. Манна Федорова Анфиса Алексеевна Федот Потапов аатынан Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтин отделын сэбиэдиссэйэ, кыыһынаан Амма улууһун Черемных аатынан оҕо искусство оскуолатын уһуйааччытын Рамина Федоровалыын Аммалыы оһуохай араастарын, Степанова Аксинья Николаевна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Гаврил Колесов аатынан Олоҥхо дьиэтин сүрүннүүр үлэһитэ Мэҥэлии оһуохайы, Попов Афанасий Николаевич Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх этээччитэ Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн Таатталыы оһуохайы, Чурапчыттан Дьячковская Валентина Ивановна фольклору тарҕатааччы, үөрэтээччи, Чурапчылыы оһуохайы, Романова Василиса Егоровна Эркээни эдэр сааһа норуот коллективын салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Хаҥалас улууһун оһуохайын хамсаныыларын араастарын көрдөрдө. Сунтаартан Алексеева Туяра Аркадьевна Сунтаардыы оһуохайы, Павлова Евдокия Ивановна Дьокуускай куораттан Күн дьоно фольклорнай коллектив салайааччыта Ньурбалыы оһуохайы, маны таһынан Өлүөхүмэлии, Уус Алданныы оһуохайдары үөрэттибит. Икки күннээҕи форум түмүгүнэн өрөспүүбүлүкэҕэ оһуохай үҥкүүтүн сайдыытын уурааҕа ылылынна, үс саханы сомоҕолуур, түөрт саханы түмэр оһуохайбыт салгыы сайдарыгар олук уурулунна.